Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe ngwipyaw hkam ja nga u ga, ngu nna yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai nu wa ni yawng a ntsa, hpunau ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam ja kabu gara ai, sut su gan ga bun num ai chyeju ni, hkum tsup ai chyeju ni yawng hkra hte matut nna hkam la hkam sha lu u ga, ngu nna yawng hpe akyu hpyi dat ya ai law. Dai ni gaw anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta rau jawm n-gun la na matu, Shi nang hte rau rai nga ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na asak hkrun lam hta, dai ni shinggyim masha ni gaw anhte hpe kau da chye ga ai. Nang pyaw ai aten, nang sut su ai aten, nang nga mu nga mai ai aten, nang hpe grai tsawra ai zawn rai nna, nang hpang de jahkring hkring tu nna, nang hpe grai kam shaga, nang hpe grai hku hkau kam na ma ai. Rai timung, nang yak ai aten, nang myit ru ai aten, nang yawn ai aten, nang hpe shalan shabran ya na, nang hpe karum na, nang jam jau nga yang, nang hpe pawn ba na masha gaw ran rau she rai na re. Anhte hte rau nga ai masha n nga ai. Anhte hte ya aten hta rau nga ai zawn rai timung, lani mi na aten hta nang hpe yawng hkra hte gaw kau tawn da na ni hkrai re. Lam amyu myu a majaw, nang hpe kau tawn da na ni hkrai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte shinggyim mungkan asak hkrun lam hta, anhte asak hkrung ai ahkying ten hta, nang hta pyaw ai aten nga ai zawn, yak ai aten mung nga na re. Nang hta mani ai aten nga ai zawn, hkrap ai aten mung nga na re. Kaning re ai ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hpe n malap na matu gaw ahkyak ai. Dai majaw, hpa lam hta rai timung, nang pyaw ai aten hta mung, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai zawn, yak hkak ai aten hta mung, Karai Kasang hpe tsun dan na matu, galoi sha mala. Pyaw ai aten hta, kabu ai aten hta mung, Karai Kasang hpe tsun dan u. Nang kabu ai lam, nang pyaw ai lam, nang chyeju hkam la lu ai lam hpe Karai Kasang hpe tsun dan u, shakawn u. Hta n-ga na mung, nang yak hkak ai aten hta mung, Karai Kasang hpe tsun dan u. Karai Kasang hpe tsun dan ai lam gaw nang na matu n-gun kaba rai na re. Dai ni shinggyim masha ni hpe tsun dan yang, shinggyim masha ni gaw nang hpe karum ai gaw kachyi mi, nang hpe tsun la ai gaw law law rai na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, shi nang hte rau galoi mung rau nga ai. Dai nang hte rau galoi mung rau nga ai gaw kadai ta? Karai Kasang re ai, Yehowa re, Madu Yesu Hkristu gaw nang hte rau galoi mung rau nga ai. Nang hpe galoi mung n jahpyak ai gaw Karai Kasang re. Nang hpe galoi mung yu n kaji ai gaw Karai Kasang re. Nang hpe galoi mung n kau da ai gaw Karai Kasang re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang anhte hte rau nga ai, ngu hpe galoi mung dum ga. Nang pyaw ai aten, Karai Kasang nang hte rau nga ai zawn, nang yak hkak ai aten mung, Karai Kasang nang hte rau nga ai. Nang pyaw ai aten mung, Karai Kasang nang hpe n kabai da ai zawn, nang yak hkak ai aten, jam jau ai aten, myit ru myit tsang hkrum ai aten hta mung, Karai Kasang nang hpe n kabai da ai. Rai timung, shinggyim masha ni chyawm me gaw, kabai da chye ai. Nang yak ai aten, nang hpe kabai da chye ai. Pyaw ai aten nang hpe grai tsawra timung, yak ai aten gaw kabai da chye ai. Dai gaw shinggyim a tara, shinggyim a arawn alai ni re. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na matu myit mada shara nga ai. Nang ya aten hta yak hkak ai myit ru taw ai aten rai timung, na a matu myit mada shara nga ai. Dai gaw hpa baw ta? Shi nang hte rau nga nga ai. Dai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 31 kaji 8 hta gaw, na a man e hkawm sa wa ai Yehowa rai nga ai. Shi nang hte rau nga nga ai rai nna, shi nang hpe kau da na n rai, nang hpe kau rap di na n rai. Hkum tsang it, myit hkum htum it, ngu nna Israela amyu masha ting a man e tsun da wu ai. Ndai gaw, Mawshe Israela amyu masha ni hpe woi awn wa ai hpang e Mawshe ngut ai shaloi, Yawshu hpe woi awn na matu bai shara jaw wa ai ten hta, Mawshe hku nna Yawshu hpe n-gun jaw ai ga re. Dai gaw hpa ta, na a man e hkawm sa wa ai Yehowa rai nga ai. Anhte a asak hkrun lam shawng hta, anhte a man hta hkawm sa ai, Anhte a shawng hta anhte a magam bungli mahkra hpe lip la ya ai gaw, Yehowa Karai Kasang re ai. Karai Kasang kau da na re ai. Mawshe gaw Yawshu hpe kau da sa na re. Rai timung, Karai Kasang gaw Yawshu hpe kau da na n re ai ngu hpe, Yawshu hpe n-gun jaw ai, Yawshu hpe tsun ai ga re. Ndai ga hpe Israela amyu ting a man e Mawshe Yawshu hpe tsun ai ga re. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hte maren sha re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta mung, kaning re ahkying aten hta rai timung, na a makau hta nang hpe karum na, nang hpe n-gun jaw na, nang hpe shalan shabran na, machying jinghku masha ni, manaw manam ni, n nga timung hkum tsang, nang hte rau Karai Kasang galoi mung rau nga ai. Dai majaw, na a hkam sha lam ni mahkra hpe Karai Kasang hpe tsun dan ga. Nang pyaw ai lam mung Karai Kasang hpe tsun dan ga, shakawn ga. Nang hkam sha ai yak ai lam mung Karai Kasang hpe tsun dan ga. Masha hpe tsun dan yang gaw, masha ni gaw nang hpe n-gun jaw na gaw kaji sha re, nang hpe jahpoi asawng galaw na, nang hpe jahpyak kau na gaw law law re ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mi gaw, gande ram re yak hkak ai aten, kaning re ai mabyin masa lam ni hta rai timung, nang hte rau nga nga ai Karai Kasang hpe sha na a lam mahkra hpe tsun dan u. Kaga masha ni hpe hkum tsun dan, Karai Kasang hpe sha tsun dan u. Karai Kasang hpe tsun dan yang, Karai Kasang gaw na a lam mahkra hpe shi shabyin ya na re. Chyum laika hta shakawn kungdawn hta anhte hpe ga sadi jaw sa sai hte maren, na a lam mahkra Karai Kasang shabyin ya na sha re ai. Dai majaw, anhte a shawng hta galoi mung anhte a asak hkrun lam mahkra hpe lit la ya ai gaw Karai Kasang re. Dai majaw, anhte a lam mahkra hpe nang pyaw ai, yak ai, mani ai, hkrap ai, lam mahkra, hkam sha ai lam mahkra hpe Karai Kasang hpe tsun dan mu. Dai ni anhte gaw, anhte a pyaw ai lam, anhte a lu ai lam, anhte a kabu ai lam ni hpe Karai Kasang hpe anhte n chye tsun dan ai, chyeju n chye shakawn ai. Rai timung, anhte yak ai lam gaw Karai Kasang hpe tsun dan chye ga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mi gaw, yak ai ma rai rai, pyaw ai ma rai rai, masha ni hpe tsun dan taw na hta na, Karai Kasang hpe anhte tsun dan let, Karai Kasang hpe anhte shakawn nga ga, ngu na, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, galoi mung nang hte rau nga ai Karai Kasang hpe na a lam mahkra hpe hpaw dan u, yan dan u, tsun dan u. Karai Kasang nang hpang maga nga ai, Karai Kasang nang hpe shabyin ya na re ai, Karai Kasang nang hpe awng dang shangun na re, nang hpe chyeju jaw na re, nang hpe Karai Kasang makawp ya na ra ai. Karai Kasang nang hpe galoi mung kaya n jahkrum ai, Karai Kasang nang hpe galoi mung n jahpyak ai, Karai Kasang nang hpe galoi mung n-gun jaw na, nang hpe lakawn let, awng dang shangun na, myi man du shangun na, matut na hta kabu shangun na ra ai, ngu na dai ni mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na la sai, yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman chyeju jaw ya u ga law.